Kamu lagi ngapain? Gue lagi mikir gimana caranya supaya bisa nyingkirin si Surya. Tapi kayak nggak mikir ah. Ini gue lagi mikir. Tapi kata saya mah enggak, Pur. Terus gimana supaya gue kelihatan mikir? Gini nih, Pur. Emang udah lu telepon yang? Udah, ntar juga dateng. Lama kagak? Tapi nggak tahu, Bang. Kalau abang begini terus, kagak bisa ngojek. Lagian abang ngapain ngupas kentang sambil ngojek? Kamu masih marah? Kita kan udah baikan, Pur. Kalau masih marahan, nanti kita disuruh pelukan lagi sama Ojak. Mau? Nanti kita disuruh jawab pertanyaan Ojak lagi. Bercerai kita. Tapi lu janji gak bakalan mau nganterin Ani lagi. Iya, saya janji. Jarinya dua aja kali. Biar lebih afdol, Pur. Tos dulu atuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. At, Mak, bumbu iganya udah diulek. belum. Ambil sono Ki, bawa sini ya. Iya. Ojek dulu, Mak. Oh, seperti itu. Jadi lu kagak mau bantuin bini lo? Udah, Mak. Tadi ojek ngupasin kentang. Oh, seperti itu. Jadi lu mau pamer udah bantuin ngupasin kentang. Aduh deh. Emak kenapa? Aduh, awas, awas. Mulus, eh. Ampun. Bang, Kamu lagi ngapain? Gue lagi mikir gimana caranya supaya bisa nyingkirin si Surya. Tapi kayak nggak mikir ah. Ini gue lagi mikir. Tapi kata saya mah enggak, Pur. Terus gimana supaya gue kelihatan mikir? Gini nih, Pur. Tuh kan, baru aja mikir buat nyingkirin. Orangnya udah dateng. Hebat ya. Ih, Pur, mau kemana? Pur! Kang Tisna, mau kemana? Pak Sopian, arah rojek, Iya dong. berangkat. Aduh, Kenapa? salah mukul. Kena besinya. Berangkat. Ya. Masih mules, Mak. Kalau masih meringis begini, pasti iya, Tati. Habis makan pedas. Ini pasti gara-gara makan tahu yang dikasih sama Babe kemarin. Tahu kan nggak pedas, Mak. Tahu isinya cabe, Tati. Pedas banget. Bikin mules. Aduh. Ih. Kaget, Bro. Hah? Bang Udin. Ani. Aku jalan dulu ya. Iya. Kok aku nggak ditegor? Ih, apaan sih? Ah, nggak adil. Surya. Ani. Lo mau nabrak gua? Maaf bang, nggak sengaja. Ngapain lo? Bang, daripada kita musuhan terus, lebih baik kita bersatu bang. Gua kagak mau bersatu sama lo. Kalau kita nggak bersatu, Ani bisa direbut sama Surya. Dan saya lebih rela Ani sama Abang daripada Ani sama Surya. Saya ada rencana bang. Ngempesin ban motornya lagi. Ada dong. Gua geli lihat lu ngomong dong. Pak Sofian, Ya. mulai kapan Ojak kirim cateringnya? Besok. Semoga bisa panjang ya Pak. Amin. Saya senang bisa bantu tetangga untuk usaha. Saya juga senang Senang kenapa? dapat komisi dari usahanya Ojak. Mak, minum ini dulu deh. Yang, lo tambahin air dingin dikit. Ih, suruh. Aduh, lu cari orang deh buat bantu si Tati noh. Emang emak nggak bisa bantuin? Wah, seperti itu. Lu tega lihat emak udah mulai sebegini disuruh masak juga. Mak, emak mau ke belakang lagi? Mau pulang, ais. Mak kemana? Pulang. Sini, air sini, sini. Abang haus.